Kokti salo kaisa pandani bisingtwi hasteni montri okra yakchu Jishnu Debbarma ni yak romwi phiyogwi rwjakha kwtal khe swnamjaknai Subrai Vidya Mandir School ni holongthai. Holongthai phiyokmani pandao manjakha hasteni Maharaja Pradyut Kishore Debbarma tei Subrai Mission Trust ni founder eba amchaini MLA Doctor Atul Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Teliamura bwkhakste amchaio haino hai swkangmungni tei kaisa berem manjujaknani phaising kokti salo kaisa pandani bisingtwi hasteni montri okra yakchu Jishnu Debbarma ni yak romwi phiyogwi rwjakha kwtal khe swnamjaknai Subrai Vidya Mandir School ni holongthai. Holongthai phiyokmani pandao manjakha hasteni Maharaja Pradyut Kishore Debbarma tei Subrai Mission Trust ni founder eba amchaini MLA Doctor Atul Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Teliamura Chakmaghat ni twi kormo lichu bagan ganao bebagwi kani kaichi thai gwnangwi swnamjaknai Subrai Vidya Mandir rwngnok. Holong phiyokmani pandao kok sana thangwi hasteni montri okra yakchu Jishnu Debbarma saka, Rajakhor Aguli amchaio bo Subrai Mission ni kaisa rwngnok tongo. Abono karwibo Chakmaghat amchaio tei kaisa rwngnok swnamwi tisajaknai hwnwi. Subrai Mission Trust ni obo hai samung bwtangno khaphurjakmani kok saka hasteni montri okra yakchu Jishnu Debbarma. এটা সুব্রাই মিশন স্কুলের আজকে ভিত্তিপ্রস্তর, স্কুলটার ভিত্তিপ্রস্তর স্থাপন হচ্ছে। মহারাজও আছেন, কিশোর মানিক মহারাজও আছেন, চিত্ত মহারাজ আছে, মহারাজও আছেন। ভিত্তিপ্রস্তরের ভূমি পূজন হয়েছে। আমরা হিন্দু মতে ভূমি পূজন হয় কিছু শুভ কাম হওয়ার আগে। ভূমি পূজন হয়েছে, আমরা থাকতে পারলাম না, কারণ আমার দুজনের মিটিং আছে, ওনারও মিটিং আছে, আমার একটা মিটিং আছে, যেতে হয়। মহারাজরা থাকবেন, চিত্ত মহারাজরা থাকবেন। তো আমরা শুভকামনা জানাই এই প্রতিষ্ঠানকে। ওনাদের একটা স্কুল আছে আগরতলার পাশে বামুটিয়ার দিকে, খুব ভালো স্কুল চালায়। এবং এটার পেছনে মনে হয় আমাদের ডক্টর অতুল দেববর্মা আছে, ওনার আমন্ত্রণে আমরা এসেছি। ওনাকে আমরা আমাদের শুভেচ্ছা জানাই এবং ভগবানের কাছে প্রার্থনা করি যে ওদের স্কুলটা খুব ভালোভাবে চলে আর আমাদের ছেলে মেয়েদেরকে শিক্ষিত করে তোলে। ঠিক আছে? চলো। Teliamura ni simi Hironmoy ni kokthum, Chini Khorang. Bike প্রেমিক বন্ধুদের জন্য সুখবর, এখন বাজাজের নিত্য নতুন সব মডেলের বাইক পেয়ে যাচ্ছেন চম্পকনগর দাস মোটরসে। তাছাড়াও একই ছাদের নিচে আপনারা পেয়ে যাচ্ছেন আধুনিক সার্ভিস সেন্টার এবং স্পেয়ার পার্টস, থাকছে স্পট ফাইন্যান্সের ব্যবস্থা। তাই আপনার পছন্দের বাইকটি নিতে আজই আসুন আমাদের নতুন শোরুমে। দাস মোটরস, চম্পকনগর বাজার, হাসপাতালের বিপরীতে। আপনাদের সকলকে সাদর আমন্ত্রণ রইল।